Er hetta her frá, hetta her, tú? Tað sært eisini. Ja? Gott kvøld, so eru vit aftur í Lurta, og vit eru komin til Efesusbrævið kapittul 3, og til faktiskt vers 7. Bara ein stuttan samandrátt. Tað, sum vit hava hugt eftir, tað fyrsta versið í Efesusbrævinum kapittul 3, tað er, her síggja vit, at Paulus, at hann er ein fangi. Og síðani sóu vit frá kapittul 3 og vers 2 og til við 4, her sóu vit, hvussu hann hevði fingið loyndarmálið. Tað var opinberað. Og síðstu viku, tá vóru vit inni á vers 5 og 6, og tá tosaðu vit um, hvat er loyndarmál. Eg fór aftur í Gamla Testamentið og vísti á, hvussu Gud ikki hevði opinberað út í detaljur, hvussu Gud skuldi samla alt til eitt, men at Gud fór at venda sær til heidningarnar. So tað er jú tað, sum vit hava, og tað, sum vit skulu hyggja eftir í kvøld, mítt mál er at náa frá vers 7 og til við vers 13, til vers 13. Og tað fyrsta, sum vit skulu hyggja eftir, tað er frá vers 7 og til við 9, og tað er prædikan av loyndarmáli. Tað vil siga, frá 2 til 4, tað er, hvussu loyndarmálið bleiv opinberað, og frá 5 til 6, tað er, hvat er loyndarmálið, og frá 7 og til 9, her síggja vit prædikan, ella kunngeringin av loyndarmálinum. So eg haldi, vit taka bara og lesa í kvøld tey fyrstu versini her. Lesa ikki alt um aftur, vit lesa frá vers 7 og til og við 9. Her sigur Paulus: Tænari tess eri eg vorðin eftir teirri náðigávu Guds, ið mær er givin, við veldiga mátti hansara. Mær, sum allarminst havi at týða av øllum hinum heilagu, var henda náðin givin, at kunngera heidningunum evangeliið um órannsákiliga ríkidømi Kristusar, og upplýsa øll, hvussu húshaldið er við loyndarmálinum, ið frá ævigum tíðum hevur verið fjalt í Gudi, sum alt hevur skapt. Nú, prædikan av loyndarmálinum. Her síggja vit, at Paulus, hann fer inn og hann sigur, at hetta skal eisini prædikast, hetta skal kunngerast. Onkur hevur sagt tað soleiðisnar, at kristindómurin hjá okkum, ella vitnisburðurin, hann skal vera soleiðisnar: Ver eitt vitni, men brúka orð, um tað er neyðugt. Hatta er jú beinleiðis skeivt. Tí sjálvandi skulu vit hava ein vitnisburð uttan orð, men vit kunnu jú ikki hava ein vitnisburð bara uttan orð, tí tað, sum vit hava sæð millum annað í versunum frammanundan, tað er, at evangeliið er orð, sjálvandi Heilagi Andin ger tað livandi, men tað er ein boðskapur, sum skal talast og sum skal forklárast og skal proklamerast, so tað er ikki nokk bara við orðum. Og tí sigur Paulus eisini hetta, til dømis í Rómbrævinum 10 og vers 14. Hann sigur soleiðis her: Hvussu skulu tey kalla á tann, ið tey ikki eru komin til trúgv á? Hvussu skulu tey trúgva á tann, ið tey ikki hava hoyrt um? Hvussu skulu tey hoyra, uttan onkur er, sum prædikar? Og so sigur hann vers 15: Og hvussu skulu tey prædika, uttan teir verða sendir? Sum skrivað er: Hvussu yndisligir eru ikki føtur teirra, ið bera fram góðan boðskap. So her síggja vit, hvussu skulu tey hoyra, um onkur ikki prædikar? Orðið skal prædikast, tað skal forkynnast, og tað er akkurát hetta, sum Paulus eisini vísir, at hann er ein heidningapostul, og hvis vit lesa gjøgnum Ápostlasøguna, so síggja vit, at hann gekk runt og hann prædikaði fyri fólkinum. Og tí er tað eisini, vit kunnu bara siga tað á tann mátan, vit kunnu sagt við ein lærara, hvis vit kunnu sagt so, at tú skal vera fittur, men brúka orð um neyðugt. Orð er ein máti, sum vit kommunikera uppá, sum vit tosa uppá, sum er øgiliga neyðugt. Bíblian er eisini orð, orð Guds, hetta er ein bók, sum vit lesa, og hetta er orð, sum er niðurskrivaði, men sjálvandi skulu tey eisini gerast livandi við Heilaga Andanum. So lat okkum hyggja eftir prædikingini av loyndarmálinum. Eg vísti eisini síðst, at loyndarmálið er ikki bara heidningar og jødar eru blivin eitt, men eg vísti eisini, at Kristus er í okkum. Men her sigur Paulus um seg sjálvan, vers 7: Tænari tess eri eg vorðin eftir teirri náðigávu Guds, ið mær er givin. Legg merki til, tað fyrsta Paulus sigur her, tað er tað, at hann er ein tænari. Nú, orðið tænari, tað er eitt orð, faktiskt, tað merkir faktiskt ein, sum serverar, ella gongur millum borðini og serverar. Og tað er tað, hvat tað merkir. Ein tænari er ein, sum er avhangigur av ordrum uppifrá, ella frá einum, sum er hægri enn hann sjálvur. Og tí er tað, Paulus vísir okkum her, hann sigur: Tænari tess eri eg vorðin. Altso, eri vorðin ein tænari. Eg eri ikki ein, sum havi uppfunnið hetta sjálvur. Eg havi ikki frælsi til at gera tað, sum eg vil, og siga tað, sum eg vil. Nei, eg eri ein tænari. Hvis vit hugsa okkum ein tænara, og vit siga, at tað er bara ein kendum hotelli, Og hetta hotellið er kent fyri ein kokk, sum ger góðan mat. Tað kundi verið Koks har uppi í Hotel Føroyum, men lat okkum bara siga, at tað er tað. Men forstill okkum, at eg eri ein tænari, og mín uppgáva er at ganga runt og bera tallerkarnar út og servera og smílast og geva kundunum tað. Eg havi einki við tað, sum er á tallerkinum. Men hvis nú eg fari at hugsa sum so, veitst hvat, og í dag, tá eg hyggi eftir tallerkinum, her manglar okkurt, so fari eg at koyra eyka pipar og salt, og eg fari kanska at koyra nøkur onnur ting í. Tað gongur ikki. Tænarin serverar bara tað, sum hann fær boð um. Hann skal bara levera nakað víðari, sum hann fær, og geva tað víðari upp á hendan mátan. Og tað er akkurát tað, sum Paulus eisini sigur. Eg eri ein tænari. Eg eri ikki ein harri. Eg eri ikki ein, sum er yvir menniskjum sum so, men eg eri ein tænari yvir fyri Gudi. Eg fái nakað. Og hvat fær hann? Sum hann sigur her, tænari tess eri eg vorðin eftir teirri náðigávu Guds, ið mær er givin. So hann sigur, eg eri ein tænari eftir tí náðigávu, sum Gud hevur givið mær. Og legg merki til, vit tosa eisini um, tá vit hugsa um náði og náðigávu, ella tá vit hugsa um náði, so hugsa vit øgiliga ofta um, at eg var langt úti í synd, men eg fekk fyrigeving. Men náðin her er tann náðin til at tæna, tann náðin til at prædika, til at bera hetta loyndarmálið víðari. Tað er ta náðina, sum hann tosar um her beint. Tí øgiliga ofta, tá vit hugsa um náðina, so hugsa vit øgiliga ofta um nakað passivt. Nei, tað er ikki her. Tí Paulus, henda náðin hjá Paulusi, er ikki tað, at hann fer aftur og sigur, ja, veitst tú hvat, eg eri frelstur av náði, og hatta var tað. Tí kann eg gera tað og tað, ella tí kemur ikki tað burtur úr. Nei, akkurát øvugt. Legg merki til, tænari tess eri eg vorðin eftir teirri náðigávu Guds, ið mær er givin. Altso, hon er givin av Gudi. Hetta er ikki nakað, sum hann uppfann sjálvur. Hetta er ikki nakað, sum hann valdi sjálvur. Og vit síggja tað eisini í Ápostlasøguni 9, at hann blívur sligin av hestinum, og tað er Gud, sum veruliga kallar hann til hetta. Nú, hvat er náðin? Legg merki til, at Paulus tosar um náðina, og serliga tað at tæna, hvat hann sigur í, sum hann sigur í fyrra Korint, kapittul 15 og vers 10. Hetta er uppreisnarkapitlið. Hann sigur soleiðis, fyrra Korint kapittul 15 og vers 10. Tá sigur hann so: Men av náði Guds eri eg tað, sum eg eri, og náði hansara ímóti mær hevur ikki verið til einkis. Nei, eg havi arbeitt meir enn teir allir, tó ikki eg, men náði Guds, sum við mær er. Legg merki til, tó ikki eg, so skundar hann sær at siga, eg havi ikki arbeitt, men náði Guds, sum við mær er. Her síggja vit, at Paulus sigur, grundin til, at eg havi kunnað avrika so nógv, meir enn hinir, hvørjir hinir? Eg trúgvi, hinir ápostlarnir, eg havi nátt nógv út við evangeliinum, hann reypar ikki her, tí hann sigur, tað er náði Guds. So náði Guds er ikki nakað passivt, sum eigur at fáa okkum at slappa av og ikki virka. Nei, har sum náði Guds virkar, har kemur nógv burtur úr. Har er tað, Gud virkar ígjøgnum, og Paulus sigur, eg havi virkað meir enn allir teir. Eg havi strítt, eg havi knoklað, tó ikki eg, ikki eg, men náði Guds, sum í mær er. So her síggja vit, at náði er bestemt ikki nakað passivt. Nei, tvørturímóti, sum hann sigur her. Og so sigur hann, og so kunnu vit eisini spyrja okkum sjálv, hvat er náði? Hvat er so náði? Nógv siga, at náði merkir óuppiborið. Og tað er tað eisini. Náðin er óuppiborin. Paulus hevði ikki uppiborið hvørki fyrigeving ella hesa tænastu, sum hann var komin í. Men náði, hvat er tað? Legg merki til, hvat hann eisini sigur í, eg haldi, tað er ein góð definitión av náðini, sum Paulus sjálvur kemur við í Rómbrævinum, kapittul 11 og vers 6. Lurta eftir her. Rómbrævið 11:6. Men er tað av náði, so er tað ikki longur av verkum. Annars verður náði ikki náði longur. So her síggja vit, at náði Guds er, tá ið tað ikki er av verkum, tá ið tað ikki er tað, sum eg geri, ikki tað, sum eg haldi, ikki við mínari styrki. Tí er tað tað, so er tað ikki náði longur. Náði er, tá ið Gud sleppur at virka. Tá ið vit einans eru eitt rør, sum vatnið rennur ígjøgnum, ella vit eru ein kanal, sum kraftin fer ígjøgnum. Og tað er eisini hetta, sum Paulus sær seg sjálvan. Eg eri bara ein kelda, eg eri bara ein ledningur, sum førir streymin víðari, kann man siga, ella eg eri rør, sum signingin fer ígjøgnum. So náðin er hansara, og tað er tann náðin, sum Gud gevur til okkum, millum annað, sum vit eisini hava verið inni á, til dømis, at tá ið vit, Heilagi Andi sleppur at gera skriftirnar livandi fyri okkum, og vit lesa tær, og vit granska tær, tá er tað náði Guds, sum virkar í okkum. So hvis einki kemur burtur úr, so er tað tí, vit ikki ordiliga síggja hesa náði. Og hann sigur, tá ið tað er upp á hendan mátan, legg so merki til, hvat hann sigur í vers 7, vit lesa tað eina ferð afturat. Tænari tess eri eg vorðin eftir teirri náðigávu Guds, ið mær er givin við veldiga mátti hansara. Tá ið tað er náði Guds, tá ið Gud sleppur at virka, tá ið eg eri deyður, tað er ikki longur eg, tá er tað máttur Guds, tá er tað kraft Guds, sum kemur fram. Kraft Guds er ikki, tá ið eg blandi mítt verk upp í, og tá ið eg broyti evangeliið, geri sum eg haldi. Nei, Gud signar tað, tá ið tað verður náði, tá ið hann sleppur at virka eina. Og so sigur hann víðari, her síggja vit eisini eyðmjúkleikan, hann er ein tænari. So sigur hann ikki bara tað, men hann sigur í vers 8: Mær sum allarminst havi at týða av øllum hinum heilagu. Legg merki til, var hendan náðin givin. Var hendan náðin givin. Eina ferð afturat, sigur hann. Eg sum var allarminst at týða, eg sum var fíggindi Guds, eg sum vildi drepa tey kristnu og drap tey eisini, var við at drepa Stefanus og var við til at fongsla kristin, eg sum hevði allarminst at týða, eg, sigur hann, eg havi fingið hesa gávuna. Mær sum allarminst havi at týða av øllum hinum heilagu, var hendan náðin givin. Hon er givin omanífrá til mín. Eg havi fingið opinberað, eg havi fingið hesa náðina frá Gudi. Og hetta er ein undurfullur sannleiki, tá vit hugsa um, hvussu náðiríkur Gud er í móti okkum, sum hann ger her, eg havi fingið hana, eg havi einki at týða, eg eri lítil, Gud er alt. Her læra vit eina viktiga lektiu, haldi eg. Tað er ikki ein spurningur, hvør persónurin er. Tað er ikki ein spurningur, hvat fyri karismu ein persónur hevur. Tað er ikki ein spurningur um, hvat fyri status ein hevur. Gud kann taka tann ringasta. Legg bara merki til ápostlarnar. Pætur, millum annað. Ólærdir menn, fiskarar. Tað bleiv sagt í Ápostlasøguni: Hvar fáa teir hendan vísdómin frá? Teir eru jú ólærdir menn. Men teir høvdu kraft Guds í sær, tí Gud virkaði, náðin virkaði í teimum, og henda sama náðin er akkurát hon, sum virkar í okkum. Vit mugu bara ansa eftir, at vit ikki halda, vit eru nakað sjálvi, og at vit fara at hyggja eftir status í hesum heimi. Ó, hvis Gud frelsti Elton John ella onkra stóra stjørnu, so kundi hann avrika nógv. Nei, nei, nei. Gud virkar ikki upp á handan mátan. Gud hevur ofta valt sær tað, sum lítið hevur at týða í hesum heimi, fyri at tað skal síggjast, at tað er bara Gud, sum virkar. Men legg merki til, sum hann sigur, hann sum er allarminstur at týða, var henda náðin givin, at kunngera heidningunum evangeliið um órannsákiliga ríkidømi Kristusar. So síggja vit, hann hevur fingið nakað, sum hann kann kunngera, sum hann kann proklamera, sum hann kann prædika fyri øllum heidningum. Hetta hava vit verið inni á. Nú legg merki til, hetta er ikki bara Paulus. Tí hetta hava vit øll fingið. Av tí sum vit hava verið inni á, at nú er evangeliið, tað kann fara út, bæði til heidningar og til jødar. Nú er tað hvør tann, sum trýr, hvør tann, sum vil venda við. Nú hava vit fingið lykilin, vit kunnu fara í allan heim. Og hetta sigur Paulus eisini í Rómbrævinum kapittul 1 og vers 5, innleidningin til Rómbrævið. Tá sigur hann hetta: Við honum hava vit fingið náði og ápostlaembæti, altso við Kristusi, til at virka trúarlýdni millum øll heidningafólk, navni hansara til heiður. Vit hava fingið ápostlaembæti til at virka trúarlýdni. Nú er hetta mandatið givið víðari til okkum, sum eru frelst, sum eru endurfødd, sum liva av hansara náði. Okkara uppgáva er, at vit, orðið ápostul merkir ein, sum er sendur við einum boðskapi, vit skulu eisini bera hendan her boðskapin víðari, hvør Gud er og hvat Gud hevur gjørt. Og legg merki til, hann sigur her, at kunngera heidningunum órannsakiliga ríkidømi Kristusar. Nú, orðið órannsakiligt havi eg longu verið inni á, tá eg vísti á millum annað út frá Rómbrævinum 11, tey síðstu versini har. Tá ið Paulus sigur, at vegir Harrans eru órannsakiligir. Orðið órannsakiligt merkir eisini, at tað ikki kann sporast. Hvis vit forstilla okkum, at ein kemur gangandi, gongur út í kavanum, og tú kanst fylgja sporunum, tú kanst vita, hvar hann fer. Gud hevur eingi spor, eingin kann finna Gud sjálvi. Tey eru órannsakiligt. Tey kunnu ikki sporast, og ríkidømi Kristusar kann heldur ikki sporast. Ikki tí at vit hava ein góðan hjerna og vita nógv, nei, tað er Heilagi Andin, sum má upplýsa tað. Hann má upplýsa tað, hann má vísa okkum ígjøgnum skriftirnar, hvør hann er. Á handan mátan kunnu vit skilja hetta loyndarmálið og órannsákiliga ríkidømi Kristusar. Tað merkir eisini, at hetta ríkidømi er so stórt. Tað er so nógv í, at hvis vit fara at byrja at brúka av hesum ríkinum, vit fara at granska tað, vit fara ikki at klára tað, um vit so skuldu liva til vit vóru 1000 ár. Tí tað er órannsakiligt. Ikki tað, at ikki kann rannsakast, men tað er so djúpt, og tað er so vítt, og tað er so høgt, vit blíva ongantíð liðug. Tað er sum at koma inn í eina minu, har sum tað er gull og gimsteinar og alt, vit blíva ongantíð liðug at grava tær út. Tað er tað, sum er myndin her beint. So Paulus sær seg sum ein veldigan forrætt, at hann hevur fingið hendan veldiga heiður at kunngera evangelium. Hann, sum er minst at týða, hevur fingið hendan forrættin at kunna kunngera heidningunum evangelium um órannsakiliga ríkidóm Kristusar. Henda náðin er givin til hann. Soleiðis nær sær Paulus hetta, og hatta er ein undurfullur sannleiki. Og hvat er tað fyri ríkidóm? Jú, vit hava verið inni á tí. Til dømis fyrsta kapittul og vers 3. Har hann sigur, at vit eru signað við allari andaligari signing í hinum himmalska Kristusi. Vers 4 í fyrsta kapitli, vit eru útvald. Kapittul 5, vit eru synir og døtrar. Og kapittul 1 og vers 7, har sigur hann, í honum hava vit endurloysing, vit hava frælsi, vit kunnu hildið á. Í hesum her trimum kapitlunum hevur hann víst okkum, ella serliga teir tveir kapitlarnir, hann víst okkum hetta ríkidømi, sum vit hava í Kristusi, sum hann vil kunngera, sum hann vil proklamera fyri okkum. Nú, tað er nógv, sum kundi sagt um hesi versini, men vit skulu fara víðari, og vit skulu vera liðug við restina av hesum í kvøld. Men legg so merki til, vit eru stadigvæk, hetta vers 9, tað kundi bæði fallið í at kunngera, men tað kundi eisini fallið í, hvat er endamálið, sum kemur til um lítla løtu. Men legg merki til, hvat hann so sigur í vers 9. So sigur hann so: Og at upplýsa øll um, hvussu húshaldið er við loyndarmálinum, ið frá ævigum tíðum hevur verið fjalt í Gudi, sum alt hevur skapt. Legg merki til, og upplýsa øll um, hvussu húshaldið er við loyndarmálinum. Legg merki til, at upplýsa øll. Legg merki til, skriftin er ikki bara at vit lesa. Eg segði tað sjálvur, tá eg var í fjórða versi, har sum tað stendur: Av tí kunnu tit, tá ið tit lesa tað, skilja kunnskap mín um loyndarmál Kristusar. Men sært tú, tað er ikki nokk bara at lesa. Tað er ikki nokk at bara at lesa Guds orð. Tí fólk kunnu gott lesa Guds orð og ikki skilja tað. Tí tað skal eisini ein upplýsing til. Heilagi Andin má lýsa upp. Hann má vísa okkum sporini, so vit kunnu síggja hetta ríkidømi, sum Paulus eisini sigur. Og hann sigur, upplýsa øll um, húshaldið er við loyndarmálum. Nú, hví brúkar hann orðið húshaldið? Tað hava vit eisini tosað eitt sindur um. Eg vil gjarna steðga eina løtu. Hvat er eitt húsarhald? Nú, tað kundi verið, at vit hoyra ofta um, at tað er fleiri tíðarhúshald í skriftini. Tað er tað eisini. Men legg merki til eitt húsarhald, sum hann tosar um, um loyndarmál. Nú, eitt húsarhald, eg havi ofta sagt tað soleiðis við børnini hjá mær heima, at eg føli meg sum ein butler, ella ein sum ein húshaldari. Tí tey siga: "Babba, gev mær mjólk, gev mær vatn, gev mær hetta." Og áðrenn man veit av, so rennur man fyri teimum. Nú eru tey blivin so stór, at man hugsar: "Veitst hvat? Eg geri eina bjarnatænastu her. Tey mugu jú eisini læra at fara sjálv." Og so má man siga: "Tit mugu sjálv fara. Nú eru tit stór nokk. Tá tit vóru pinkulítil, tá kundi eg geva tykkum hasi tingini." Men viss vit hugsa okkum ein húshaldara, ein sum stendur fyri einum húsi. Vit hugsa okkum til, at ein butler, faktiskt, ein sum kemur til húsarhald, tað fyrsta sum skal til, áðrenn hann kann tæna í einum húsarhaldi, tað er tað, at hann má kenna hetta húsarhaldið. Hann má kenna rytmurnar. Millum annað, kanska kundi tað verið, at tann harrin, sum hann tænir, hann sigur: "Veitst hvat, klokkan 8, tá dámar mær øgiliga væl at fáa ein heitan kopp av kakao. Ikki for kaldan, heldur ikki for heitan, og tað skal vera klokkan 8," og onnur ting. Hann má fyrst kenna, hann má fyrst seta seg inn í, hvat húsarhaldið er, áðrenn hann kann gera tær uppgávur. Viss vit so fyristilla okkum, at hann hugsar: "Ok, klokkan 8 skal hann hava heitt kakao." Men veitst hvat? Eg tími ikki at, hví skal hann altíð hava heitt kakao? Hví kann hann ikki eisini bara fáa, hví kann hann ikki bara fáa kaffi? So mitt í tí heila, so sigur hann: "Veitst hvat? Eg gevi honum bara kaffi í kvøld." Nei, tað ger hann ikki. Tí hann er undirgivin tí húsarhaldi og tí reglum, sum har er. Og tað er akkurát hetta, Paulus sigur, at upplýsa øll um, hvussu húshaldið er við loyndarmálum. Húshaldið við loyndarmálum, hvat er tað? Eitt kunnu vit vera 100% sikkur uppá. Hvar hava vit funnið sannleikan um loyndarmálið, um loyndarmálið í kapittul 2 og her, um samkomuna, alt er í Bíbliuni. Tað vil siga, at tann, sum vil vera ein húsarhald yvir loyndarmálum Guds, hann má fyrst vita, hvat hetta loyndarmál. Hann má kenna skriftirnar, hvis hann skal kunna geva tær víðari. Hann má fyrst eisini kenna hetta ríkidømi. Tað má eisini vera soleiðis í lívinum hjá tí persóninum, at hann veruliga sær ríkidømi í skriftunum, at hann skilir tað, og tí vil hann eisini geva tað víðari. Nú, hvis eg ikki kenni skriftirnar, og hvis eg ikki lesi tær og granski tær, so kann eg heldur ikki vera spentur at geva tær víðari. Og tað er tað, sum Paulus sigur, at hann má kenna húsarhald um loyndarmál. So tá nýstan, kunnu vit siga, kann hann upplýsa onnur fólk tað, sum hann sjálvur fyrst hevur fingið, sum hann sigur í vers 9, at upplýsa øll um, hvussu húshaldið er við loyndarmálinum, ið frá ævigum tíðum hevur fjalt í Gud. Legg merki til, frá ævigum tíðum hevur tað fjalt í Gudi. Hetta var eitt loyndarmál, tað er tað ikki meir. Nú er tað opinberað. Gud hevur opinberað sítt loyndarráð. Hvør ein veldigur forrættur, sum hann hevur givið okkum. Og hann skundar sær eisini at siga, sum alt hevur skapt. Gud er myndugleikin yvir øllum. Hansara stempul er í hesum heimi, hann hevur skapt hendan heim. Tí veit eisini Gud best, hvussu hesin heimur bleiv skaptur, og tí velji eg at trúgva tí, sum Skriftin sigur. Men hann, sum alt hevur skapt, hann hevur myndugleikan. Tí er tað, at vit mugu fara har í fyri at síggja, bæði fyri at síggja náðina, síggja loyndarmálið, bæði at heidningar, jødar og eitt, vit eru í Kristusi, og tað eru onnur loyndarmál eisini, sum ikki skal koma inn á her, men at vit veruliga kunnu kenna hetta, hann, sum alt hevur skapt. Eg tæni honum, sum hevur skapt alt. Hann er skaparin, og tí veit hann, og hann hevur eisini Guds frelsuætlan í síni hond. Hvør ein undurfullur sannleiki. Nú, so koma vit til vers 10. Sum eg segði, vers 11 kundi eisini, vers 9 kundi eisini komið í hetta kanska. So nú hevur hann tosað um, nú hevur hann víst okkum prædikuna av loyndarmálum. Hetta er nakað, sum vit skulu geva víðari, sum hann gevur víðari, og sum vit eisini skulu geva víðari. Men fyrst má tað vera livandi fyri okkum. So nú kemur hann til endamálið við loyndarmálinum, ella við samkomuni, hesum sannleikum, at vit eru eitt, og Kristus er í okkum. Hvat er endamálið? Hvat er endamálið við hesum? Og eg trúgvi, at hetta er ein ótrúliga neyðugur og viktigur sannleiki hjá okkum at leggja okkum í geyma. Tí hvis eg spyrji tykkum, hvat er endamálið við evangelium? Hvat er tað viktigasta? Hvat er málið við evangelium? Fleiri av tykkum vildu sagt hetta. Loyndarmálið við evangelium, nei, endamálið við evangelium, málið við evangelium er rættvísgeringin, fyrigevingin, at vit kunnu vera frelst, at vit kunnu vera frí, at vit kunnu vera glað. Men sært tú, hatta er ikki endamál. Oftani haldi eg, at vit prædika for nógv, at hatta her er endamálið, tí summi fólk kunnu næstan hava tað og hugsa tað á hendan mátan: Ok, fínt, eg eri frelstur, eg havi fingið fyrigevingina, nú er málið nátt, nú livi eg hetta lívið her á jørð, og tá ið Jesus einaferð fer at koma aftur langt har frammi, ella hvis nú eg skuldi doyð, tá fari eg at uppliva og njóta Gud. Tá vit prædika tað á handan mátan, bara helvtina av evangelium og bara siga, at fyrigevingin, rættvísgeringin, tað at vit eru uttan synd, at tað er málið, tá missa vit nakað. Bíblian gevur okkum eitt nógv størri mál. Nú legg merki til, eg sigi ikki, at tað ikki er viktigt. Fyrigevingin, krossurin, uppreisnin og rættvísi, at vit eru fullkomnir í Kristusi, tað er hjartað í evangelium, men tað er ikki endamálið. Tað er ein miðil til endamálið. Endamálið er nakað annað, og tað er tað altíð í frelsinum, sum eg onkuntíð eisini havi sagt. Endamálið við læru er ikki at fáa meir vitan, so vit kunnu kenna læruna. Nei, tað er eitt mál til nakað annað. Hvat er so málið? Tað síggja vit í vers 10. Hetta er endamál. Legg merki til. Fyri at margfaldi vísdómur Guds nú í samkomuni skuldi vera kunngjørdur tykkum og veldum í himli. Sært tú? Fyri at margfaldi vísdómur Guds við samkomuni skuldi vera kunngjørdur tykkum og veldum í himli. Fyri at vit kunnu síggja, hvussu margfeldigur, hvussu fantastiskur, hvussu undurfult vísur Gud er, so hann kann standa sum tann vísi Gudurin, hann sum hevur skil á øllum. Maktir og myndugleikar, tað er Satan, einglar, eg trúgvi eisini góðir einglar, tað er allar maktir og allir myndugleikar, at hetta er ein vitnisburður um, hvussu fantastiskur, hvussu undurfullur Gud er, at hann er vísur, hann fær dýrd, hann fær æru. Hatta er tað tað primera við frelsuni. Hatta er endamálið við frelsuni, at vit skulu síggja Gud, hvør hann er. Ikki, man sigur, endamálið er ikki fyrigeving, nei, men vit kunnu sjálvandi ikki síggja Gud og hansara vísdóm, uttan vit koma ígjøgnum fyrigevingina og heilaggeringina, og so síggja veruliga, hvør Gud er. Endamálið við frelsuni er altíð, at vit koma at kenna Gud, og at Gud blívur ærdur, og hann blívur lyftur upp, og hann fer at standa fram sum tann vísi, fantastiski Gud, sum hevur skapt alt og hevur gjørt alt í okkum. Hatta er endamálið við frelsuni. Vit kundu brúkt nógva tíð upp á 10. vers her beint, men vit sleppa tí har. So endamálið er ikki fyrigevingin. Tað er miðilin til endamálið. Vit mugu ígjøgnum fyrigevingina, fyri at Gud hevur frelst okkum, og fyri at vit vilja kunna síggja hansara dýrd, hvør hann er, so hann verður lyftur upp, og vit kunnu æra hann og prísa honum í allar ævir. Hatta er undurfult. Og hann sigur víðari í vers 11: Hetta er æviga fyriætlan Guds. Legg merki til, hetta er Guds æviga fyriætlan. Hetta er tað, sum hann hevur planlagt. Hetta tosaðu vit nógv um í fyrsta kapitli. Áðrenn heimurin varð skaptur, hevur Gud planlagt hetta her. Hann hevur havt eina ætlan. Alt koyrir fullstendiga eftir, soleiðis sum Gud vil hava tað. Sjálvt um tað mangan sær myrkt út, so fær Gud altíð tað, sum hann vil hava. Hetta er hansara fyriætlan. Hann hevur gjørt tað. Og legg so merki til, hvat hann sigur meir. Hetta er æviga fyriætlan, vers 11, ætlan Guds, sum hann fullførdi í Kristus Jesus, Harra okkara. Hann hevur longu fullført hetta. Verkið er gjørt. Her er einki meir, sum skal gerast. Guds ætlan koyrir, og við at kenna Gud og kenna hansara ætlan, og Heilagi Andin ger tað livandi, har blíva vit trygg, har fara vit at hvíla, har er tað øll náðin er, og har eru allar vitaminirnar, har er alt, sum skal til fyri hesum, til Gud. Tað er ikki fyri at vita, hvat vísindin sigur, tað er ikki fyri at vita, hvat er tann nýggja teoriin um menniskju í dag, nei, tað er, hvat Gud sigur, at vit blíva so fylt av honum, at hendan her, at tað longu er gjørt. Tað er fullkomið, kann man siga, sum hann sigur her, at hetta er æviga fyriætlan Guds, sum hann ikki fer at fullføra, men sum hann fullførdi í Kristus Jesus, Harra okkara. Verkið er gjørt. Millum annað, tá vit síggja tað fyrsta proevangeliið, tað fyrsta evangeliið, tað lesa vit um Fyrstu Mósebók kapittul 3, tá ið Adam og Eva hevði syndað, tá sigur Gud við ormin: Hann, avkom kvinnunnar, skal sora høvdið á tær, men tú skalt høgga hann í hælin. Legg merki til, hatta lyftið hevði einki við, at Adam skuldi hjálpa Gudi. Gud sigur: Eg skal sora høvdið á Satan. Adam og Eva, tey stóðu bara og hugdu eftir hasum her. Verkið geri eg, og nú hevur Gud gjørt verkið. Skulu vit so einki gera? Jú, vit skulu má kenna Gud, kenna hetta loyndarmál, upplýsa seg um tað. So kristindómurin handlar ongantíð um, hvat vit skulu gera, ella hvat eg skal gera, men vit skulu vera mint um tað, sum Gud longu hevur gjørt, so at vit kunnu hvíla, so at okkara trúgv kann hvíla á hansara verki, og vit kunnu anda inn og siga: Ah, Gud hevur kontroll. Á, Guds suverænitetur, ella Guds almáttur. Á, hvis vit lærdu at hvíla í tí sannleikanum, tað er ein undurfullur sannleiki. So nú hava vit sæð endamálið við hesum loyndarmálinum. Og tað síðsta, sum vit skulu hyggja eftir, tað er vers 12 og 13. Nú kemur hann inn á, og hann vísir forrættin, ella signingin við loyndarmálinum her. Legg merki til, hetta er ein undurfullur sannleiki eisini. Vit lesa í vers 12. Hann sigur her: Í honum hava vit dirvi og atgongd við áliti, við trúnni á hann. Legg merki til, í honum. Hvørjum honum? Í honum hava vit. Hvør honum? Í Kristus. Hvør hann er, hava vit dirvi og atgongd við áliti. Vit hava atgongd, og vit hava álitið. Okkara álit er ikki á Jógvan Jacobsen, men álitið er í honum, tað sum hann hevur gjørt, í tí verkinum sum hann longu hevur fullgjørt. Har er álitið, har er trygdin. Tað kann ongantíð svíkja tað sum Kristus hevur gjørt fyri okkum. Hann fer at gera tað. Hann sum byrjaði gott verk skal eisini fullføra tað til dag Jesu Krist. Tað er eingin ivi um tað. Gud ikki bara fyrigevur, hann ikki bara rættvísger, Gud fer eisini at heilaggera. Ein trúgvandi kann fella og hann kann synda, men ein trúgvandi sleppur ikki at liva í synd. Tað sigur Rómbrævið 6:14 eisini týðiliga. Vit eru trygg innan fyri hans. Synd skal ikki stýra tykkum longur. Hví? Tí tit eru ikki undir lóg, men tit eru undir náði, sigur hann. Og hetta er ein undurfullur sannleiki. So í honum hava vit dirvi, vit hava atgongd og vit hava álit. Í honum og á hann og tí sum Gud ger og hevur gjørt, kann man siga. Nú, orðið dirvi. Lat okkum hyggja eftir hesum orðinum lítla løtu. Hvat er dirvi? Tá eg hugsaði um hetta her, tá steðgaði eg upp. Eg spurdi meg henda spurningin. Hví hava vit brúk fyri dirvi? Hví er dirvi gott? Vit kunnu siga um kanska onkran villnismann, hann hevur so gott dirvi, og tí dugir hann kanska so væl at tjena pengar. Er dirvi fyri, at vit kunnu tjena meir pengar? Er dirvi fyri, at vit kunnu fáa eitt størri sjálvsálit? Er dirvi fyri, at vit kunnu klára okkum betri í hesum heimi? Nei. Legg merki til, hvussu orðið dirvi verður brúkt fleiri staðni, millum annað Hebrearabræv 10:19. Vit skulu líka hyggja eftir tí. Hebrearabræv 10 og vers 19. Her sigur hann soleiðis: Við tað, at vit nú, brøður, í blóði Jesusar hava dirvi at fara inn í halgidómin. Legg merki til, við blóði Kristusar, tí sum hann gjørdi, hava vit dirvi at fara inn í halgidómin, inn har sum Gud er. Hetta var óhoyrt, tá ið jødarnir, til dømis í oyðimørkini, tá teir skuldu fara eina ferð um árið inn um tað allarheilagasta at gera bót fyri syndir fólksins. Teir fóru ikki við dirvi, teir fóru við nervum, men vit kunnu nú fara við dirvi inn um halgidómin. Tað vil siga, at tað dirvi er tað dirvi, sum vit skulu brúka, tá vit koma fram fyri Gud. Vit eru frelst fyri, at vit kunnu stíga fram við dirvi. Gud ynskir, at vit skulu stíga fram fyri hann og hava samfelag við hann og kunnu njóta hann við dirvi. Tí har er øll kraftin, har er øll styrkin. Legg merki til, hvussu tað eisini verður brúkt í Hebrearabrævinum kapittul 4 og vers 16. Her eru fleiri vers, sum eru undurfullt, men bara fyri tíðina skyld í kvøld skulu vit bara lesa vers 16. Hebrearabrævið 4 og vers 16. Legg merki til her. Lat okkum tí við dirvi stíga fram fyri hásæti náðinnar. Legg merki til. Lat okkum við dirvi stíga fram fyri hásæti náðinnar. Ikki eitt dómshásæti, men eitt náðihásæti. Sært tú, har sum Gud er, har sum eingin kundi koma inn, tað er nú blivið eitt náðihásæti, har sum vit fáa náði. Vit koma fram fyri Gud. Latið okkum tí við dirvi stíga fram fyri hásæti náðinnar. Hví? So vit kunnu fáa miskunn og finna náði til hjálp á rættari tíð. Sært tú? Tað er har hjálpin kemur, við at hyggja upp eftir, við at stíga fram fyri Gud. Millum annað, tá vit lesa í evangelium, serliga Lukas, so er tað ofta, at Jesus fer til síðis, og hann blívur ósamallur, hann vil biðja. Og onkur kann siga: "Jamen, hví ger Jesus tað? Hann var jú Gud. Hann kundi jú biðja um alt. Hann kundi fáa alt." Men sært tú, bøn fyri Jesus var ikki so nógv, tá hann kom fram fyri Faðir: "Faðir, eg vil hava hettar, eg vil hava hattar, eg vil hava dittin, eg vil hava dattin." Nei, tað var bara at njóta at vera í nærveru Guds, at kunna tosa við Gud, og Gud kundi tosa við hann. Tað var hetta, sum Jesus var avhangur av. Tað var hetta, tað, sum gav honum gleði, og tað var hetta, sum gav honum njótan. Kæru tit, hvis vit læra hattar, so fer hatta eisini at vera styrkin og gleðin, at vit kunnu sita niðri, Heilagi Andin tala til okkum gjøgnum Guds orð, og vit kunnu tosa við hann. Tá fara vit at njóta at vera í hansara nærveru, og vit fara at finna hjálp og náði, og vit fara at finna miskunn, vit fara at finna alt tað góða, sum hann hevur givið okkum. Og legg merki til, í Hebrearabrævinum 10, vers 35, tá lesa vit hetta. Hann sigur soleiðis: "Kastið tí ikki frá tykkum dirvi tykkara, tað hevur stóra løn." Sært tú? "Kastið ikki frá tykkum dirvi tykkara, tað hevur stóra løn." Sært tú? Sjálvt at koma fram fyri Gud við dirvi, tað hevur stóra løn. Hví? Tí har fáa vit alt tað, sum vit hava brúk fyri. Har opinberar hann seg fyri okkum. Tað verður sum við Móses, tá hann hevði 40 dagar og 40 nætur, at hann skein uttan at vita av tí. Teir máttu gott nokk dekka út yvir hann, Men tað skal ikki dekkast hjá okkum í dag. Vit skulu skína hansara dýrd. Jú meir vit eru saman við honum, jú meir kunnu vit skína út, og jú meir fer hetta ljósið eisini at náa út til onnur menniskju. So hetta er ein veldi. Vit eru frelst til at koma fram fyri Gud við dirvi. Vit eru ikki frelst bara at fáa fyrigeving, so kann eg liva mítt lív sum eg vil. Nei, so kunnu vit liva í samfelag við Gud. Sjálvt tá vit synda, kunnu vit játta okkara synd og fara víðari við okkara lívi. So tað er fyri at prioritera at síggja hetta, sum hann vísir her á. Og legg merki til, hann sigur her: "Og í honum hava vit dirvi og atgongd við álit." Og so kemur hetta her: "Við trúnni á hann." Við at trúgva, við at líta, við at hvíla, við at trúgva á Kristus. Hvat merkir tað? Hvussu ofta halda vit ikki, at onkur sigur: "Eg trúði á Jesus fyri 20 árum síðan"? Nei, sært tú, trúgv er ikki ein eingangshandling. At blíva frelstur, at blíva endurføddur er ein eingangshandling. Men at trúgva er ikki ein eingangshandling. At trúgva, sum vit eisini lesa um í Rómbrævinum 1:17, hin rættvísi skal liva av trúgv. Hebrearabræv 11 sigur: "Uttan trúgv er tað ómøguligt at toknast Gudi." Trúgvin er full vissa um tað, sum vónað verður, sannføring um tað, sum ikki sást. Trúgvin er brúgvin, tað gevur okkum yvirbevísingar, og tað er brúgvin til at sansa tað, sum vit ikki kunnu síggja, so vit kunnu síggja hansara ríkidømi, so vit kunnu hvíla og veruliga síggja, hvør hann er, og síggja tað andaliga, sum vit ikki síggja við okkara beru eygum, men í andanum, vit hava samfelag, vit hava verið nærverandi, har síggja vit veruliga ríkidømi Kristusar, hetta órannsakiligа ríkidømi Kristusar í okkara lívi. Hvis vit ikki síggja tað, so kunnu vit ikki tæna, so kunnu vit heldur ikki hava dirvi, so fara vit at liva fyri hendan heimin. Og eitt lítið sindur afturat her. Eitt, sum fellur mær inn her, sum eg hugsaði um, sum eg fyrireikaði hetta her, so hugsaði eg um søguna um Eldføri ella Ævintýr. Tey, sum eru javngomul við meg, kanska eitt sindur eldri og eitt sindur yngri, tey minnast øgiliga væl tað hoyrispæl, sum var Eldføri. At Eldføri, eg haldi, tað var Hermann Jacobsen, sum var soldaturin. Hvis vit hugsa um hetta Eldføri, so kemur hann gangandi, og hann møtir eina gamlari heks, ella eina gamlari gývur. Og gývurin sigur við hann: "Tú, hvis tú fert niður eftir træi her yviri, so kanst tú fáa so nógv ríkidømi, sum tú vilt hava. Tú kanst fylla lummarnar. Tað einasta, eg skal hava, tað er tað, eg skal hava eitt eldføri, ella eina svávuldós, sum hann sigur." Tað er fínasta lagi, hann fer niður. Tá hann so kemur inn í eina rúmið, har er ein stórur hundur, so flytur hann hundin, og hann opnar kistuna, og hann sær koparpengar. "Wow," sigur hann. Hann fyllir koparpengar, hann koyrir í lummarnar, hann koyrir í stúlarnar, hann koyrir allastaðni. Hann hevur nokk av øllum. Og hann fer glaður út aftur, er ríkur. Tá hann so fer inn til næstu hurðina, har er ein enn størri hundur. Hann flytur hundin, ger langa søgu stutta, og so hyggur hann í. Men hvat hendir nú? Nú sær hann silvurpengar. Hvat er tað, sum ger, at hann kastar koparpengarnar vekk? Hví kastar hann koparpengarnar vekk? Tí hann sær silvurpengarnar. Wow, tað er nógv størri virði. Hann sigur: "Vekk við koparpengum." Hann kastar tað runt, og hann fyllir lumman við silvurpengum. Wow, eg eri ríkur. Og hann fer, man kann siga, avstað. Hann má næstan halda buksuna uppi, forstillið mær, fyri at kunna fara út. So fer hann til triðja rúm. Hvat er tað, sum ger, at hann fer at kasta silvurpengarnar vekk? Jú, har er aftur ein størri hundur, og hann hyggur niður í kistuna. Har liggur gull. Og tá hann sær gullið, so hugsar hann: "Nei, nei, nei, nei. Vekk við silvurpengum. Silvur hevur einki virði aftur ímóti gulli." Hann smitar silvurpengarnar vekk, og hann kastar tað vekk, og hann fyllir lummarnar við gulli, og hann fyllir, og hann koyrir tað í her. Fyllir tað. Men, vita tit hvat? Sum hann sigur, og hann fer avstað aftur, eg trúgvi, hann má næstan halda buksuna, tá hann má upp aftur, tí hann hevur fingið gullið. Men so kemur tann álvarsami spurningurin. Hvat er tað, sum kann gera, at vit kasta gullið vekk, at vit kasta alt tað gullið, sum vit hava, og dýrdina í hesum heimi? Hvat er tað? Tað kunnu vit bara gera, tá vit síggja okkurt, sum hevur størri virði. Akkurát sum gullpengarnir høvdu størri virði enn gullpengarnir, á sama máta kunnu vit bara velja Kristus, og vit síggja tað, at tað er størri virði enn gullið, enn heimsins gleði og ríkidømi og alt tað, sum hartil hoyrir. Tað er har, vit kunnu velja. Tí sært tú, tað, sum vit virðismeta, tað er tað, sum vit liva fyri. Vit kunnu royna at ganga møti, vit kunnu royna at gera nøkur ting, men viss tú ikki veruliga sært og kanst njóta nærveruna, veruliga vera upplýstur um hesi tingini, so kanst tú ongantíð blíva tað, sum tú vilt fyri Kristus. Og eg vildi ynskt, at vit, sum eru kristin, at vit veruliga gjørdu hetta og sóu hetta. Og síðani er tað tað síðsta versið. Og her er tað, at hann, beint áðrenn hann fer at biðja ta seinnu bønina í hesum brævinum, og tí sigur hann, tá hann nú forklárar hetta, alt hetta her, so sigur hann, vers 13, og tað skal vera tað síðsta: Tí biði eg tykkum um, ikki at missa mótið av líðingum mínum fyri tykkum. Tær eru jú heiður tykkara. Paulus sigur, vita tit hvat? Eg havi sæð hetta ríkidóm, eg síggi tað, eg livi tað í praktikk. Eg eri fangi, eg havi liðið nógv, eg haldi eisini, eg havi lisið listan fyri tykkum, hvat hann fór ígjøgnum. Kæru tit, ikki vera kedd um tað, ikki missa mót. Nei, nei, nei. Hetta hevur einki ímóti tí, sum hann sigur til millum annað í Rómbrævinum 8:18. Hann sigur: Eg rokni líðingarnar í tíðini, sum nú er, einki at hava týða ímóti dýrdini, ið opinberast skal. Hann hevði longu nú dýrd, og hann hevði longu nú gleði av dýrdini, sum hann fekk forsmakk av. Paulus, hann livdi fyri dýrdina. Hann sá hetta virði. Tí vildi hann velja alt hatta frá. Hvat velur tú? Eg spyrji ikki, um tú gongur á møti. Eg spyrji, hvat er títt virði? Hvussu ofta liggur tú á knæ og tilbiður Gud? Hvussu ofta brúkar tú tíð, har Harrin veruliga sleppur at tala við teg? Hetta er tað, sum er ómetaliga viktigt. Mátti Harrin signa okkum og veruliga gjørt, at vit veruliga fara at síggja og uppliva hesa gleðina. Lat okkum biðja saman. Faðir, vit prísa og takka tær fyri alt hetta ríkidømi, órannsakiliga ríkidømi til Kristusar. Vit takka tær fyri, at tú gevur alt av náði, og tað er ikki av verkum. Hjálp okkum veruliga at geva okkum tíð í tað dagliga, í hesum dagliga resinum, her vit kunnu brúka tíð til alt møguligt, Faðir. Vit kunnu brúka tíð í Facebook, og vit kunnu brúka tíð hyggja eftir sjónvarp og alt møguligt, og alt gott um tað. Eg biði innarliga um, at tað kemur ein longsul aftur eftir orði tínum, at fólk skulu skilja tað og gleða tað og veruliga síggja tína dýrd. Tað biðja vit innarliga um. Vit takka tær sostatt fyri alt. Í Jesu navni. Amen. Eru vit av? Eru vit av? Ja.